Ech begréissen iech häerzlech zréck op mengem Youtube Kanal an haut geet natierlech erëm weider mam Tomb Raider 1 bis 3 Remastered. Sou, da eng mol Spill an das Heiligtum des Skion, sou heescht haut de Level. Kënne mer mol gespannt sinn wat eis haut sou erwaart. Sou, gi mer mol direkt hei na. An e bësse Munitioun, ne, ass ëmmer gutt. Okay. Mal rüber kucken. Uh, da komme schon direkt zwo Gestalten erofgelaf. Oh, dat geht aber gut lass hei. Hätt ich mir direkt net so virgestallt. Okay. Das ist so einfach dat drin. Ui, ui, ui. Okay. Wo ass en dann? Lieft en nach? Ah, dach, e lieft nach. Ups. Okay. Ah, futti ass en endlech. Huh, geet jo turbulent hei lass hei. Ja, ech ka mech erënneren, dat hei war méi en äh, méi schwéiere Level, dat hei. Äh, war wierklech vill ze dinn hei och. So, späichere mer mol direkt. Falls mer verléiere sollten. Okay. Läit och nach eppes. Enke Munitioun, tiptop. So, Europa. Okay. Wo komme mer elo hei raus? Okay, sieht mol ganz grouss hei aus. Schéngt schéngt bei der Figur hei ze sinn oder irgendwie sou. Ass awer eng komesch Form dat hei. So, do komme mer hei erof. So. Jetzt muss ich schon oppassen, net datt erëm den nächste Géigner kënnt. Ah, do kënnt och scho méi een. Uiuiui. Rëm esou ee vun deene Monsteren do an déi mat deem komesche Geräisch. So, okay. Ech mengen, dee lieft awer nach, deen do. Ja, lieft nach. Ech hat scho geduecht, e wier dout, mee en schéisst och mat eppes duerch d'Géigend do. Mee ech weess net, wat dat ass. Vläicht konnt Dir et erkennen, ech net. So, gi mer hei nach. So, ech späichere mer enker. Mer ofsécheren hei, well da weess een ni. Okay. Hei muss mer eis vun engem, vun engem klenge Bierg zum aneren erophaangelen. Ja, ech hat deen och esou, och esou an Erënnerung, dee Level hei. So, schnelle Sprong hei. Okay, gutt. Hat mer och mol gepackt. Okay. Ech kucken heiansdo nach mat, mat der aler Grafik, well ech gesinn heiansdo besser. D'Liichtverhältnisser si besser, dat gesitt der bestëmmt och. Jo, ass dat elo, ass net fir iech ze irritéieren, ne, also net datt der mengt, datt ech, datt ech hei, datt ech mech e bëssen orientéiere kann hei. Munitioun, zimmlech vill Munitioun hei. Medipacks hat mer bis elo nach net vill fonnt hei, dat ass ja komesch. Sou, an eisen nächsten Hiewel ass hei äh, zimmlech uewen hei. Den Duede geet mol op. Okay, tipptopp. So, okay. Mal hei nach. Enker Schrotflintenmagazin hei. So, an da kënnt schon direkt erëm ee vun deenen Monsteren do. Schnell futti man. Ja, hei kënne mer vun aus der Distanz gutt op e schéissen. Do geschitt eis net all ze vill. Mee et ass, wann se méi no kommen, dat ass ëmmer blöd dann, ne? Sou, zack, deen hu mer och. Ass an 1000 Fatzen gesprengt ginn. Sou, späichere mer nach eng Kéier. Sou, wou do een? Ok, ech sprange mol dohinner. Yes, gutt. So, an do hannen an der Mëtt, ech weess net, ob Dir dat elo scho gesinn hutt, do gëtt et, do ginn et Uzien, déi leien do op engem klengen Hiewel, mee en ass onsichtbar. Also dat ass verréckt, mee dat war deemools esou, jo. Dee kënne mer eis och elo huelen, da gesitt Der et. Jo, et ass unsichtbar halt, ne. Wann, wann een hei déi, déi Uzi opreeft, da kritt en och eng Trophäe. Ech weess awer net méi, wéi se heescht. Dat ass zimmlech komesch hei, ne, wann se esou am Unsichtbaren hei steet. Dat ass och iergendwou, iergendwou cool. Dat war, dat war esou e Gag vun deemools am Spill. So, okay. Oh, da kënnt scho rëm ee vun den Monsteren. Okay. Ah, et sinn der nach zwee, et sinn der zwee. Ech hat dat mol net gesinn. Se waren direkt nieweneen. Ech hat se mol net direkt gesinn, datt der zwee waren. Geh endlech futti. Mir musse weiderkommen hei. Nach vill ze man. Zack, an deen hate mer. Deen aneren, lieft deen nach, oder? Ech hat en elo mol guer net méi gesinn. Ech weess net, ob en elo nach hei, hei flitt oder net. Ah, ah, en ass awer nach do. Okay. E verstoppt sech schon déi ganz Zäit do hannert de Klippen, gesäit een e guer net. Sou, elo hu mer en awer kritt. Sou, späicheren mer enker. Hei muss ech méi oft späicheren, well dat ass net grad een einfache Level dat hei. Schéin Ulafe mer huelen. Okay. Ui. Jo, oder sou. Firwat net? Do läit nach Munitioun. Huele mer déi och nach mat. Munitioun kënne mer ni, ni genuch kréien hei am Spill. Dat, dat kennt der ewell mëttlerweil. Also déi Leit, déi regelméisseg mech kucken, déi wëssen, wat ech mengen. So, da gi mer mol hei nach kucken. Da mussen déi Dieren alle opkréien hei hinnen. An dat ass dat Schwéierste dorunner, fir déi all opzekréien. So, hei nach. Gutt, okay. Da muss ee wierklech Gedold hu wéi der gesitt, ne? Dat ass wierklech, dat ass net fir einfach schnell derduerch ze lafen, well dat geet meeschtens schif hei, zemools bei dësem Level. An deen ass wierklech, do muss een ëmmer schéin mat aller Rou spillen, soss läit ee séier am Lach. Sou, an hanne sinn Souwäit ech weess, sinn do esou eng Aart Motorseen, déi esou, ech weess net wéi een dat nennt, keng Anung, esou Picke sinn jiddefalls. Hei do, dat mengen ech. Ech weess emol guer net wéi een dat nennt op Lëtzebuergesch. Schredder, einfach, dat ass einfach e Schredder, deen eis wëll zerquetschen. Sou, okay, nach einer. An déi nächst Dier geet op. Nee, do, do weess ech net méi genau, wou dat war. Ech muss do, do emol oppassen. An da vläicht mat der Kamera e bësse kucken, wou dat ass, well ech weess et net méi genau. Sou, hei ass nach e Medipack, e grousst. Ganz wichteg, ganz wichteg hei. Oh nee, do ass e bëssen ze héich. Léiwer net. Okay. Ja, an hei äh, kënnt der kënnt der gesinn, wéi grouss et hei ass. Et ass wierklech immens grouss. Uh, dat do war sauknapp, dat do. Ui, ui. Das hu mer mat eisem Liewen, Liewe regelrecht gespillt. So, an erof hei. Okay. Wo muss man do hin? Ah, ech gi mol hei nach kucken. Ech, ech mengen, hei geet hin. Hei hätte mer nach Munitioun. Kasséiere mer dat direkt an. Okay. Müssen wir uns offangen loossen. Oppassen hei. Ich hoffen, dass wir kein Krokodil erëm hei entgéintkommen. So, nach Munitioun. A weider. Ja, hei muss ich alles mühsam erklimmen, na, wirklich, also müssen erkliedere, was das Zeug hält. D'Lara Croft, dat ass dat gewinnt hat bei senge Missiounen ëmmer. Okay. D'Waasser an hei ass och eise Schlëssel, dee mer onbedéngt brauchen. Hei erop. So. Do gesäit een nach, wéi d'Waasser erofdrëpst vun him. Also dat ass wierklech schéin ëmgesat, d'Spill an der Remastered Versioun. Okay. Gucken. Wow, just dernieft, just dernieft. Net schlëmm, mir probéieren et nach eng Kéier. Also dat ass eng, eng Stell, déi ass guer net esou einfach. Do muss ee wierklech am leschte Moment sprangen. Wann da e bëssen ze fréi spréngt, da geet schonn net duer. Okay. Yes! Hu mer dat do gepackt. So. Hu mer direkt mol d'Uzi eraus, falls dass erëm iergendeng Monster hei oplauert. Da sinn der wierklech vill hei am Level. Also ech mengen, dat gesitt der bestëmmt och esou. Dat sinn der wierklech net, net wéineg hei. So, an do ass meng ech och sou eng Aart Päerd oder wat ass dat doten? Eng mutatéierend Versioun Mënsch-Päerd oder wat ass dat? Oder Zombie-Päerd? Keng Ahnung. Jedenfalls, dee muss mer futti man. Déi sinn och nach sau staark, déi doten. Schéissen déi ganz Zäit esou Bullen raus sech. Muss mer hei Gedold hunn, well mat deene wëll ech mech wierklech net direkt uleeën an engem Een-zu-een-Kampf. Yes, dat do klappt, dat do gesäit gutt aus. Yes, mir hunn e kritt. Mir hunn de ganz an d'Mauer geschoss, weess net, ob der dat gesinn hutt. Okay. Nach e klengt Medipack, tipptopp. So, an hei ass eist éischt Kräiz, wat mer brauchen. So, Schlüssel späichere mer nach eng Kéier. A weider geet et. Mir sinn nach laang net fäerdeg hei. Et ass nach zimmlech vill ze man hei. Ech denken d'Hallschent wäerte mer hei all gepackt hunn op dësem Level. Et ass nach eng gutt, gutt, gudde Schrapp ze goen. Okay. Oppassen hei. Mal d'Waasser sprangen, do geschitt näischt. Okay. Also wéi gesot, also dat heien ass elo zimlech den Enn vum Tomb Raider 1, also net den Enn, ne, mee awer mir näheren eis dem Enn ëmmer méi, ne, also da wësst der scho Bescheed. An dono geet et, wéi gesot, wéi ech nach eng Kéier erwähnt hat an engem anere Video, geet et natierlech weider mat Tomb Raider 2 Remastered a sou weider, ne. Also kënnt iech gespannt sinn, hei kënnt nach vill Material no. So, kucken ob mer hei keng Géigner méi sinn. Nee, schéngt mol net hei ze sinn. Okay. Kucken mer mat der Kamera, wou déi Dier opgaangen ass. Ech mengen, dat misst do uewe sinn. Ja, dat ass do uewen hei. An do musse mer eran. Da musse mer dee ganze Wee hei eroplafen. Dat gëtt elo net esou grad, grad einfach. Well heiansdo weess een och net ëmmer wouhin. Wéi et mir elo grad hei geschitt. Ech weess net hei wouhin, mee direkt hei. Probéiere mol déi aner Säit. Nee, probéiere mol hei, hei riicht aus. Hei misst drop goen. Et ass wéi Parcours, ne? An muss een natierlech den Ufank fannen. Ass net ëmmer grad sou einfach ze fannen. Rëm ee vun deene Monsteren, wat ass dat esou eng Aart Draach, Zombie oder wat ass dat do? Wéi schrecklech. Déi Geräischer déi se ëmmer maachen. Sou, ah lo hu mer awer elo, Gott sei Dank, uff. A weider. So, okay, hei geet et awer elo mol hin, okay. Hei riwwer. Ups, dat do war knapp, do wier mer bal erofgefall. Dat wier natierlech net esou gutt gewiescht. So, hei weider, okay. So, wou geet elo? Da gi mer mol hei eriwwer. Sou, kucke mer enke mat der aler Grafik, well da gesäit et e bësse méi hell. Dat fannen ech e bëssen Nodeel bei der Remastered. Et ass zwar eng schaarf Opléisung, awer verschidden Ecker sinn zimmlech ondäitlech. Also da muss een déi al Grafik huelen, well et do méi hell war. Sou, okay. So. Tipptopp. Ah ne, do geet net. Lo misst awer passen, ja. Okay. So, okay. Ah, muss man um een Block hei réckelen. Dat kennt der jo well mëttlerweil. Okay. Déi aner Säit drécken. Et hei ass esou e klengt Rätsel, do muss een muss ee vu verschiddene Säiten drécken. Dat ass ass zimmlech also zimmlech nerveg, muss ech ganz éierlech soen. Also du muss wierklech vun alle Säiten drécken, datt een dann endlech zum Erfolleg kënnt a weiderkënnt. Et sinn einzel Passagen derbäi, déi sinn e bësse méi kniffleg, soe mer mol esou. Okay, gutt. Nach eng Kéier an da misste mer awer kënne weiderkommen hei. So, hei. Okay. Ja, elo komme mer eropsprangen hei, endlech hei raus. Okay. Uh. Wollt ech ee Seitwäertssprung maachen, mee dat ass, dee ass näischt ginn. So, okay. Uh, wou komme mer elo hin? Ah, nach esou e Päerd, oder wat ass dat do? Ah, nee. Ah, falsche Sprong hei gemaach. Komm zréck. Mee dee Vive ass net fort, deen doen, also bestëmmt net. Et ass wéi wann deen dat géif bewaachen, dat Kräiz. Verréckt. Okay. Muss mer wierklech schëlleg oppassen, well deen doen kann engem mächteg vill Schued maachen. Muss een och gedëlleg, ganz gedëlleg bleiwen. Mal waarde bis en kënnt kuerz. Well Dir gesitt, dee weist sech ëmmer ganz kuerz, da kënne mer schéissen. Da muss mer e bësse mat Gedold virgoen, well soss komme mer hei net wäit. Okay. E bëssen hei lénks zur Säit. Lecker Witz. Ah, da weist se schon. Da gehen wir mal e bësse méi no. Mir dierfen net ze no goen. Äh, dat ass de Problem, well ja, sie machen eng einfach immens vill Schued, déi doten. Ech weisen iech enker wat. Ech gleich enker ran bei en. Da gesitt der wat ech mengen. Ui, do schéisst e scho mat senge Bullen do. So, e bëssen hei aus der Deckung goen, da schéissen. So, okay. Elo schéisst erëm. Mä do gesinn, d'Kraaft ass direkt ee gutt, gutt Stéck fortgaangen. Ech hei gedulleg sinn. Ui, ech erëm de Bullen do. A gi mer einfach enker ran. Hei, kuck elo, do gesitt der, wat ech mengen. Schéisst de ganze mat senge Bullen do. Probéiere mer elo emol ze erwëschen. Yes, mir hunn e kritt. Uff. Dat war wierklech eng, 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 keng einfach Nummer, dat doen. So, nach e Medipack. Okay, a weider. So, elo hu mer déi zwee Kräizer, déi mer onbedéngt brauchen. Nee, mir sinn nach net heel derduerch. Also, das ass nach e bëssen. So, ginn mer hei mol erof. Okay. Ah, nee, net ëmmer erop. Ginn mer mol einfach hei erof. An nach e grousst Medipack nach. Hätt ech zwar net erwaart, datt mer nach esou vill fannen. Nee, ech wëll, also definitiv. Do mécht erëm méi, geet scho méi Kreesch. Rëm ee vun deene Monsteren do. Hei hëlt mer wierklech vill Kraaft of. Gesitt der uewen riets. Dat ass esou virsiichteg sinn hei. Wann hei ze vill offensiv an d'Offensiv geet, da gëtt direkt bestrooft. Also dat ass, also dei Level ass schonn zimmlech schwéier, also par rapport zu deenen aneren elo, ne. So, hu mer direkt nach e Medipack. Zum Hacker späicheren. Lo muss mer, wéi gesot, déi zwee Kräizer uewen an d'Mauer maachen. Ech weis iech dat elo, wat ech domadder mengen. Schéin Ulaf huelen an zack. Do nach een an da misste mer do uewe sinn normalerweis, ja. Ja, an hei sinn déi Plaze wou ech gemengt hunn, hei musse mer eise eis zwee Kräizer dra man. Also hei eemol an deen aneren ass op der anerer Säit. Okay, erof. Da gesitt der enker d'Vue, dat ass wierklech schéin ze gesinn och dat. So, hei muss mer dat zweet Kräiz dra man. An da geet dunn och d'Dier op, endlech. Uff, dat war wierklech keng easy Fahrt bis heihinner, muss ech ganz éierlech soen. Also, okay, passen hei. So, hei kann man direkt erofgoen, dat ass zimmlech komoud gemaach. Okay. So, da kann man hei direkt erofgoen. Si mer mol hei. Hei gesitt der, wéi grouss et hei ass. Dat ass wierklech immens grouss. So, da komme mer direkt an d'Waasser hei. Späichere mer direkt nach eng Kéier. So, okay, dann direkt erof hei. Da muss man nämlech och nach eng, eng zwou Dieren, meng ech, opmachen. Ech mengen, et war esou. Ja. So, hei ist den Hiewel. Zack. So, lo gi mer eropgeschleidert mat, mam, mat dem schnelle Waasserstroum do. So, lo kommt hei raus. Top. Yes. So. Schéin mat Gedold an roueg. Dat do kënnt een hei am, am, am beschten. Also wann een ze séier mécht, dat geet meeschtens schif hei. An nee, do kënnt erëm esou meng esou e Monster meng ech. Ja. Ah nee. An nach grad an der Héicht. Ganz geféierlech. Gi mer mol direkt hei erof. So, ich hoffe, wir können, äh, wir können aus der Distanz awer hei guten Schoss. Yes, yes, komm, komm, komm. Yes, an futti ass en. Direkt enker späicheren. So, dann gehen wir hei rüber. Okay. Ah, enker Munitioun, tipptopp. So, da muss man nach rüber sprangen. Konzentratioun, yes, das ist gut gegangen. So, nächst Liewen. An nächst Dier geht op. Tipptopp. Schnell an d'Waasser. Ja, dat ass eng schéin Animatioun, wéi wéi hatt an d'Waasser spréngt. Gesäit ëmmer erëm gutt ëmmer erëm gutt aus. So, okay. So, kucke mer enk eis Munitioun hei. Ups, si just nach 50. Ups, dat ass net méi vill. Noutfalls muss mer mat der Pistoul weiderschéissen. Falls et net duergeet, wäert wahrscheinlech net duergoen, well wann eis nach ee Géigner nëmme kënnt, entgéint kënnt, dann geet schonn net duer mat der Munitioun. 50, dat ass net méi vill. Okay. Oh, hei geet awer wäit eroper. Muss mer scho bal e Marathon alafen. Okay. Munitioun. Okay. Is brauch gleich hei uewe sinn. Ah, da si mer hei. An do läit och schon eppes um Buedem, mengen ech, iergendeng Symbol oder sou. Okay, späichere mer léiwer enker. Kasséiere mer an an d'Dier geet op. Wow, okay, kommen direkt hei mega vill Géigner hei. Ui, dat ass schwéier. Ui, awer hei läit nach eng Waff. Ah, super, okay. Schnell de Medipack huelen. Boah, dat ass wierklech immens schwéier elo. Schnell mussen hei iergendwéi Magnum huelen, okay. Äh, das ist wirklich krass. Äh, könnt ihr bal net zu otem hei. Das ist wirklich immens schwéier déi heiten Szenen do. Äh, das ist ganz einfach senge Bullen op mech. Ech gi mol aus dem, aus dem Wee hei. Leschte Medipack elo, elo gëtt et awer ganz enk hei. Komm, allez, komm schon. Dee schéisst d'ganz Zäit mat senge Bullen do. Mir hu keng Chance hei. Uff, vernehrten se. Oh, dat do war elo wierklech net einfach, dat do. Brenzlech Situatioun hei. Sou, hei kënne mer de Skarabäus dra man. So, hei nach Munitioun oder wat ass dat? Yes, eng Munitioun an e Medipack, e grousst souguer. Sau, sau gutt, dat kuckt man enker zum Schluss e bëssen Sie machen mir immer noch Kopfschmerzen, Lady. Ein kleiner Vogel sagt mir, ich soll Sie zur Hölle schicken. Okay, oh, déi doten ass zwar e Fiesling, okay, den hat mer elo och elo erwëscht. Huet awer näischt fir eis, leider net. Ginn mer mol weider hei. Esou, dran läit eppes, mengen ech, ja. Dat kënne mer huelen, dat doen. Okay, tipptopp. Wow, dat war, ah, dat war das Heiligtum des Gion. Okay, tipptopp. Also kucke mer mol, wéi et weidergeet. Da haben wir ja endlich das kleine Biest. Howdy. Guten Tag. Haben Sie Larsen das Licht ausgeblasen? Wenn man es so ausdrücken will. Tja, Ihr kleiner Ferienausflug ist zu Ende. Wird Zeit, dass ich zurückbekomme, was Sie mir gestohlen haben. Schauen wir doch mal in die Lunchbox. Na los, tötet sie! Ihr Vollidioten! Lasst uns gehen. Was zum Geier war das? Was denn? Da drüben. Wahrscheinlich nur ein Fisch. Soll ziemlich großer gewesen sein. Mann, bist du nervös. Ich gehe wieder rein. Kommst du mit? Ruhig halten. Da kommt es. Seid ihr fertig? Sou, no enger laanger Videosequenz geet hei weider. Mir sinn direkt erëm am Waasser. Okay. Jo, an d'Lara Croft huet missen säin säi Schatz do ofginn. Dat ass natierlech net gutt. Also hatt huet sech natierlech dat haart erkämpft, dee Schatz, mee bon, vläicht kréie mer en nach zréck do nach am nächsten Deel. Sou, da späichere mer nach an da soe mer et wier gutt fir haut. Wow, et war wierklech eng immens turbulent Folg mat ganz ville Géigner, mat villen Hindernisser. Also mech huet et immens gefreet dat der ageschalt hutt an vläicht gesi mer eis bis nächst Kéier ne? Bis dann, ciao ciao.